ühesõnaga ma kahjuks unustasin esmaspäeval , kui ma slaidid pidin ära saatma korraldajatele , lisada slaidiga meie projekti kohta , mis on siis , mille raames me seda teeme , see on Eesti keel ja kultuur digiajastul programmi projekt suuline eesti keel arvudes , mille raames me siis üritame teha sellist suulise keele baasstatistikat ja pakkuda selliseid sagedusandmestikke ja ka nagu häälikusagedused , sõnasagedused erinevate suulise keele korpuste põhjal , aga siis ka natukene selliseid andmestikke , mis suulist keelt kirjeldavad . Ja täna siis räägime kõnetempost . Mis on selline küllaltki individuaalne varieerumine . Mina olen suhteliselt aeglane rääkija . Ma loodan , et ma sellest hoolimata suudan oma jutu siin 20 minutiga ära rääkida . Aga lisaks sellele , et on individuaalsed erinevused , on siiski seal ka leitud teatavaid seaduspärasusi . Näiteks ja see ka selliseid vanuse ja sooga seotud seaduspärasusi , et väidetavasti mehed on kiirema kõnetempoga . Ingliskeelses kirjanduses on seda tihtipeale seostatud . Ma ei tea , kui adekvaatne see on , aga või see tähendab siis , et naiste aeglasemad kõnetempot on seostatud suurema empaatiaga , sellepärast et nad tahavad oma , et või nad hoolivad , et neist paremini aru saadakse . aga siis ka kõnetempo langeb vanusega . Et me räägime aeglasemalt vanemas eas . Ja eesti keeles on uurinud seda varem Einar ja Liia Meister . Neil on kaks artiklit , mis ilmusid mõlemad eelmisel aastal . Üks kirjeldab siis kõnetempo arengut lastel või siis nagu noortel ja nad on leidnud , et kõige suurem kasv toimub kõnetempos 10 ja 14 aasta eluaasta vahel . Ja selle ajaga kõnetempo tõuseb 13 umbes 3.5 silbilt sekundis 4.5-le või midagi sellist . Ja siis täiskasvanuni iga on nende vaatluse alt väljas , aga neil on ka üks vanemaealiste uurimus , kus nad on leidnud , et kõnetempo aeglustus ja oli ka olulisi erinevusi meeste ja naiste vahel . Seda vahepealset perioodi on üks Kätlin Aare ja minu artikkel , kus me vaatasime artikulatsiooni tempot ja leidsime , et see langes vanusega . See oli siis foneetikakorpuse põhjal , kus meil olid täiskasvanud inimesed umbes vahemikus 20. kuni 60. eluaastani . Artikulatsiooni tempo ja kõnetempo erinevus on siis see , et kõnetempo mõõtmisel võetakse arvesse ka pausid . et see on nagu see kõne koos selle
planeerimise ja kõige sellega ja artikulatsiooni tempos jäetakse pausid välja, ehk et see on siis nagu see hääldamiseks kulunud aeg. Ja me kasutame nüüd kolme andmestikut täna. Üks on teismeliste korpus, mida on Tartu Ülikoolis tehtud nüüd mõnel viimasel kolmel viimasel aastal. Ja see seal on erinevat sorti materjali, aga on ka spontaanseid vestluseid salvestatud. Ja siin me kasutame spontaanseid vestluseid kahe kõneleja vahel, mida on kokku umbes 66 tundi. Seal on 85 erinevat kõnelejat vanuses 10-18 eluaastani. Teine korpus, mida me kasutame, on siis nii-öelda foneetika korpus, mida ilmselt te paremini tunnete, paljud teist on kasutanud seda. Seda me oleme teinud ka palju aastaid juba, 15 või rohkem. Ja seal meil on põhiliselt siis koosnebki see spontaansetest dialoogidest kahe inimese vahel. Need on tehtud foneetika labori salvestusruumis. Kõnelejatel on samasugused mikrofonid küljes. Me paneme nad sinna siis nagu ühte tuppa, kaks inimest vastastikku, umbes pool tundi. Nad lihtsalt räägivad. Ja siin meil on dialoge 46 tunni jagu ja 139 erinevat kõnelejat vanuses 20-69 eluaastat. Ja selle foneetikakorpusega paralleelselt me oleme kogunud sellist väikest loetud kõne korpust põhjatuule ja päikese tekstid. See on see, kus põhjatuul ja päike vaidlevad selle üle, kumb neist on tugevam. Selline lühike tekst kestab või enamasti loetakse see umbes niimoodi 35-45 sekundiga. Ja seal me oleme lasknud siis foneetikakorpuse osalejatel suuremas osas neil seda lugeda, aga siis ka erinevates muudes projektides oleme seda salvestanud, et oleks ka kõrval üks loetud kõne näide. Siis selleks, et vaadata, kuidas need asjad sõltuvad vestluspartnerist, me oleme siin kõrvutanud kõneleja sugu ja vanust tema vestluspartneri ja sooja vanusega, et üldiselt teismeliste korpuses kipuvad need vestluspaarid olema sama sooliste sama vanuses noorte vahel, aga foneetikakorpuses siis on natukene paremini varieeritud seda, et on erinevast soost, erinevast vanusest vestlejate paare. Ja põhjatuule ja päikese korpuses põhiline vanuserühm on siin, jääb sinna 20-50 vahele, aga on ka vanemaid inimesi salvestada õnnestunud. Ja siis kõnetempo teismelistel tõepoolest kasvab nii poistel kui tüdrukutel natuke rohkem. Ja ma sellele jõnksule siin eriti tähelepanu ei pööraks, võib-olla on sellest, et meil on natuke vähe andmeid, aga üldiselt võib selle pildi järgi küll öelda, et tõepoolest suurem kasv toimub 10 ja 14 10. ja 14. eluaasta vahel. Aga see, mis
Meistrite uurimusega võrreldes on hoopis teistmoodi on see, et kõnetempo on palju, palju kiirem. Et kui nende tulemused näitasid, et kasvas umbes 3,5 silbi sekundi. Mõõdetud on silpi sekundis, kasvas 3,5 pealt umbes 4,5 peale, siis meil siin on pigem nagu neljalt kasvab isegi 6 või nii. Ja täiskasvanutel on see kõnetempo palju aeglasem, meestel langeb, naistel just kui püsib, aga muutused on suhteliselt väikesed. Ja loetud kõnes see kõnetempo langus on palju selgem, märgatavam. See kõnetempo üldiselt on aeglasem, et kõnetempo samadel kõnelejatel loetud kõnes on palju aeglasem ja see ilmselt ka seletab seda suurt erinevust meistrite tulemustega, sest nemad minu meelest vaatasid ka loetud kõnet. Ja nüüd kui vaadata seda, et kas kõnetempo kuidagi sõltub sellest, et kellega me räägime, siis teismeliste puhul ja väga tugevasti, mida kiirema kõnetempoga inimesega me räägime, seda kiiremini ise räägime või noh, ühesõnaga siin on nagu väga selge korrelatsioon. Poiste ja tüdrukute vahel nagu suurt erinevust ei ole. Jällegi selle suure jungsu peale ma väga ei keskenduks. See ilmselt on sellest, et andmeid on natuke napilt. Täiskasvanutel samuti. Siit paistab silma see, et suurem on see korrelatsioon vastas soost vestluspartneriga, et kui mees räägib naisega või naine räägib mehega, siis nad üritavad rohkem nagu kõnetempot ütlustada kui samast soost vestluspaarid. Siis me üritasime ka kuidagi nagu kõne soravusega seda seostada ja üritasime märgendada või märgenduse põhjal leida mingit soravust iseloomustavaid tunnuseid. Lugesime kokku pooleli jäänud sõnu, sõnakorduseid, venitusi ja seostasime või panime selle siis kõrvuti kõne tempoga. Või kõigepealt soravuse üldse muutumine siis vanusega. Tundub, et poisid muutuvad vanusega oluliselt rohkem soravamaks kui tüdrukud. Ja täiskasvanutel väga suuri erinevusi ei ole. Naised on natukene soravamad kui mehed, aga vanusega eriti midagi ei toimu. Aga siis seosed kõnetempoga eriti ei ole. Siin jällegi nagu väga kiire kõnetempoga just kui oleks nagu seal otsas mingi kas, aga seal on ka suhteliselt vähe andmeid. Ja täiskasvanutel on umbes sama, et väga suuri erinevusi ei ole. Ja see olekski enam vähem kõik,
ja mahtus isegi aja sisse enam-vähem ka. Ehk siis kokkuvõtteks kõnetempo kasvab ja tõesti suurem kasv toimub 10 ja 14 eluaasta vahel. Ja kindlasti sõltub väga sellest kõnesituatsioonist, et loetud kõnes on kõnetempo aeglasem. Ma arvan, et põhiline see erinevus selle teismeliste korpuse ja foneetikakorpuse vahel on ka see kõnesituatsioon, et ühel juhul see teismeliste korpus on nagu teismelised oma vahel, nad said diktofoni kätte kuju kaasa ja nad on päris nagu oma keskkonnas, aga foneetikakorpuses on inimesed toodud ülikooli võõrasse keskkonda. Aga jah, et siis vanusega ka terve täiskasvanu ja jooksul kõnetempo natuke langeb. Aitäh! Aitäh! Meil on kenasti aega küsimuste jaoks. Kas te olete arutlenud ka, et mille tõttu tekib siis selline kiirenemine just seal puberteedis või eelpuberteedis, et kas on mingisugune füsioloogilis-bioloogiline protsess, et või see on hoopiski seotud sellega, et need on kõik koolis käijad ja seal kooli õppekavades tekivad need muudatused, kus minnakse üle nii-öelda funksionaalse kirjaoskuse tasemele, lugemus tõuseb ja kõik muud. Et teiste sõnadega, kas see protsess on seotud habeme kasvuga või on siis see seotud lugemuse kasvuga? Kui üldiselt seda kõnetempo arengut on kirjeldatud just loetud kõne põhjal ja loetud kõne põhjal ma oletaks ka, et see on kõige suurem on see ikkagi lugemissoravuse kasv, mis seda efekti annab, aga jah, ma sellise nagu kõnemotoorika arengu osas jään praegu vastuse võlgu. Ma seda, et selle üle on või seda kirjanduses on käsitletud ja minu meelest see meistrite keele ja kirjanduse artikkel teeb ka sellest väikese ülevaate. Kas on veel käsi saalis? Ole. Küsin ise natukene nagu randomi küsimuse selle põhjatuule ja päiksekorpuse kohta. Et see spontaanse kõne foneetilist korpust on juba päris kaua kogutud. Et ma eeldan, et mõned kõnelejad on käinud mitu korda aastate jooksul. Pigem mitte. Jah, on, aga me ei ole alati seda põhjatuult salvestanud, aga meil on nagu korduvaid salvestusi ka sellest või kuhu sa siin. Ma mõtlesingi, et see oleks nagu potentsiaalne longituud uuringu koht või andmestik on esialgu liiga väike. Mul tegelikult on üks isiklik longituud põhjatuule ja päikese projekt, mida ma olen teinud 4-5 aastat vist. Aga see selleks. Okei. Nii, kas saalis tahab keegi veel midagi küsida? Tänan. Ma tahtsin just mõelda selle peale, et vaadata seda, kuidas need kõnetempod muutuvad ja ka suravus ja nii edasi. Siis kas te oskate eelmise ettekande ehk kõnesünteesiga võrreldes anda nüüd soovitusi?
et kui ma tahaksin rääkida mitte lihtsalt kui naine , vaid kui endale sobivas vanuses naine , kas ma peaksin nüüd võtma arvesse mingisuguseid kõnetempo soovitusi ? Ja noh , ma saan aru , et sul vist ei ole läinud see sealt palju üle 70 aasta , aga kellelgi on need olemas , et kas ka seal tuleks kuidagi arvesse võtta ja lastel siis jälle vastavalt ? Ma jään vastuse võlgu , ma pigem ma arvan , et kõnetempo varieerumist võiks kontrollida kasutaja ja või nagu see rohkem on nagu selle funktsiooni arvestades võib-olla olulisem , et võib-olla see kõnetempo seal nagu selline nagu vanuseline varieerumine tegelikult on nagu nii triviaalne nüanss kõnesünteesi seisukohast . aga võib-olla Meelis oskab paremini vastata sellele küsimusele . ja aitäh , et aeglase kõnelejana on hea aeglase kõneleja käest küsida . et nendes arvandmetes , mis sa näitasid , et kui paljude kõnelejate andmeid on analüüsitud , et seal rõhutasid , et on 85 erinevat kõnelejat ja 147 erinevat kõnelejat ja nii edasi . et kas ja missugune tähtsus sellel erinevusel on või mille alusel seda on hinnatud või kas oled ka sarnaseid kõnelejaid uurinud ? Ei , see ei ole nagu erinevad või sarnased , vaid nagu erinevad isikud , et mitte korduvad , et nagu seal korpuses on ka mõned kõnelejad , kes nagu osalevad mitmes salvestuses , aga see 85 erinevat on siis mõeldud , et 85 erinevat indiviidi . nii , kas on veel keegi ? Tundub , et ei ole .